Ani khajani maraki jingchong norok bahai tong kaham asa khai norok kaham no tongo ang norok bagui tini te kaisa video katal tobi fekha norok soyawi nai tongdi tei PM Tripura ni bisingui ang norok no belai no kha kwchangma yaphoro tini ni jorao hingka ke norok soyawi nai tongdi o video no hingka o video naina swkang no ang norok no tei kaisa koinai je o video naina swkang kaisa like ready like ni swijak tongo oro kaisa click khaide hingke like ungui thangnai hingka ke o video naina swkang like khaimani yagulo oro subscribe hini kwchak khe tongo oro click khainai bell icon no click khainai osukno norok ni samung tabo kang norok no phurungna thang tongo obo hingka ke naide food department jara motamoti kaham ke porijak jara graduation complete khaijak ba diploma complete khaijak boroni bagui hingka ke omo nangkukmani video naide omo food department job hingka ke 2019 ni food safety officer post qualification hingka ke motamoti kaham ke porijak nangnai graduation eba diploma bon salary bo naidi kaham mano 35,400 টাকা ni siming sengui 1,12,400 টাকা emdo আর oro jara apply khaine borok hingka ke all india sini north east tripura assam je kono rajyo romani all india আর oboni last date hingka ke naide oro 8 September 2019 buskani mas ni 8 tarik jorano last date আর jara apply khainai borok kisa dati khano apply khaimanai ba khaidi hingka ke tak tei buku songani mariki jingsongno ang norok na tabuk tlang thangnai direct boni lingo boni tam nang tamo boni sorungjak ba boni rong tamo rok nangnai ang obo tamo norok no saikha rwano ba norok bo naitongni video no soyawi ang norok no koinai naide oro RPSC Food Safety Officer Recruitment 2019 apply online for hingka ke oboni post hingka ke naide oro norok nugui tongo na 98 total post boni total vacancy aro obo update tongmani bo asuk balai yako 5 August norok soyawi naitongdo video no naide ani maraki jingchong norok no apply khaine hingke kaham ke no naine o video no soyawi naitongdi aboni tamo bahai recruitment body hingka ke naide oro public service commission আর application mode hingka ke online ti angnai আর post name hingka ke food safety officer আর boni vacancy hingka ke 98 total 100 katutui duijon chikom who can apply hingka ke naide oro all indian candidate joto no apply khaimani jara education boroni qualification rok tongnai আর boni selection procedure hingka ke interview ni bisingtwi twlangjaknai আর boni experience hingka ke experience kono phan nangla naide tei boni experience ni yagulo hingka ke boni age limit hingka ke naide oro 40 ni 18 ni siming sengoi 40 বছর jora RC ni ST HC rok hingka ke 5 বছর yakarjak application fee hingka ke naide oro norok nugui tongo na obo tangtai sana nangla carbon qualification naidi qualification ang tang norok no saka tei phuno gano naide omo graduation ba diploma nangnai food technology nangnai dairy technology biotechnology all technology agriculture technology veterinary science rok nangnai biochemistry nangnai microbiology nangnai master degree in chemistry nangnai degree in medicine from a morok nangnai ta hingka ke ang obo norok no tei kaham ke porikha narwlia norok bo nuguna kaham ke naidi norok no ar boni application start date hingka ke 9 August ni siming sengmani 9 August ni siming sengmani tini hingka ke prai 24-25 tarik hai hingka ke bwsakni 8 September jora angnai আর jara apply khaine borok khaidi আর oboni job location hingka ke Rajasthan angnai jara rang no sinanai jara nijini life no sinanai borok hingka ke omo hai rok no omo khainai আর boni notification hingka ke oro sinka ke mannai oro আর boni apply online apply khaine hingka ke oro click khaidi click here hinai tongo oro nugano norok sinka ke
tei boni tola o to kono fan koroi asa khaio ang tong norokno direct boni notification tlangai phono gano naitoma bomo hayongnai jara kisa misa hindi rok rongnai borok kom no kaham ke no sai manano norok soyaboi naitong remno khajani mare ke jingsango ko naito oboni pdf rpsc oboni apply khaijani online tei naidi oboni angobo belai porijaknai angobo asuk sai khwnarliya naidi omoro norok part to part naino obno apply khaidi but busi asini obno haino thauga haino langkano kono apply rok da khaidi hingka ke bo beng rang rok pono mangnai norok khainai jat hingka ke kaham ke poriwini khaidi ang tola o oboni link ri rwano norok oro click khainai pdf download khainai naidi hingka naidi amoni pdf kwbangma no ma porinai ang obo pori khwnarliya hindi rok porinai hingka ke amne phano kisa kothin belai time nango rani mare kising song ang norokno video paithakni yagolang osun norokno koinai je video ang osukeno painai osukeno paikha hingka ke ang norokno koinai o PM Tripura channel no like khainai subscribe khaidi tei paitha subscribe khaimani yagulo bell icon click khaidi osomo hambai।